Iga naende nki gegokori tata? Bono otete gosareria matiang'i, aye tori gotegerera nonya nereti, oigwe ng'a ng'o ogokwanwa? Maraga tata. Aye ebinto ogwenerete gototebi, tubora Isaya eyemo ikomi na kianda, naki egoteba, Oyo oramwegene, namenye buna aramenye, nomanyete. Lakini amang'ana a siasa, maraga hapana. Ntona kong'ainwa ng'a ng'a ntobwate monto other than David Kenani Maraga. Justice, omogaka oria nakonyete Kenya. Ekero chikura chiachiete komba iga, agatenena agateba ng'a yaye tokonarify tochake buya and this is the kind of leadership we want in this country, obo nabwo oborai totagete na oboremu boisaine. Maraga nere orakonye Kenya. Tagwancha gaki maraga, otige oirane magega naende ntoiranie eng'era eye getii, torore gose ntoyetachere ense gose ntoyenyare toyebutore ebigoti. Maraga, gaki otakoigwa omogaka oyo nomonto bw'ekanisa twagosabire korwa bogetutu, otagwancha otige, gose matiang'i nanyegerie eng'era eye. Aba abagusii mbaigwanaini. Bono oroche matiang'i nateneine, na maraga otenenire, of which means kero geke ng'a ntogokerora. Inche nare gosaba iga, batige basapoti omonto oyomo, onye gekonyarekana batige bonsi oyore getii agenderere. Ekerogo gi'obopresidenti ngetageti banto bororo buna Maraga. Maraga totagete akore egasi ase ekanisa na ase ebigambero ase aragaya aragende akore egasi emeronge egere omonto totagete bono iga ase Kenya yaito obwate chinguru chi'ogosuguma abamura na ebinto binyarekane Fred Matiang'i. Rende amasikani y'ekerogo keria ki'oborisia aire, naende buna tomosigete ng'a nomorisia, amang'ana akorete aria namang'ana arenge amaya amoimokereretie igoro. Lakini buna bono agochicha namang'ana aya ng'a nsiasa, bwekorire pi kabisa. Intwe buna omogusii, okoboko gwoka togokoa nobwo obogavana, tari okoboko kw'obopresident, na omuya ore naye, ngokorera ore ehaki. Lakini bono ase engencho riroba riangire ria gusii engima rigokura ng'a matiang'i matiang'i, ntotageti kobeka suti ibere, esuti neyemo tokobeka koranche. Maraga tiga agende aria amang'ana agokora namaya, naende tari mobe, tiga agende arandie enchiri, ense eye etagete abanto barandigwe, matiang'i atigerwe esiasa, akore, naende matiang'i nere togochia gosupport. Maraga are gwancha aratoe ribaga ake, arae matiang'i ribaga ase engencho nere abanto baitabire. Intwe buna abana Gen-Z ntwachandeka engaki entambe togasoka isiko togakora amaandamano, omogaka oyo Maraga nwo abwo abwente gocha atokonye akwane ne president lakini tachieti gokora kende, twamuire buna abana Gen-Z twasokire Matiang'i ache atokonye, ochakire gokora ki? Ochakire komopinga naende ong'eire kobeka emetego. Igo togoteba ase omoba ogwancha intwe buna Gen-Z ya nyamira nigo togoteba iga, Matiang'i tosha. Bono iga Maraga tagoika arore naki chiombe chiachire roche konywa amache, nere arwe magega ng'a namache agochia konywa. Tware gosaba buna intwe abasae araisaransa, arategerera, abwate Matiang'i.